Vamos a aprender con Yailin. Hola amiguitos, yo soy Yailin. Hoy tengo unos invitados secretos. ¿Me ayudan a adivinar qué son por su sonido? ¡Vamos! Escuchen, ¿qué animal hace así? Sí, es mi amiga la vaca Lola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace mu. Oh, ¿y ese sonido tan pequeñito? ¿Quién es? Exacto, son los pollitos dicen. Hola pollitos. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. Pía, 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 pío, pía, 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 pío. Cuidado, este amigo es muy juguetón. ¿Saben quién es? Es el perrito Jiren. ¡Qué divertido! Dailene tiene un perrito, Jiren era su nombre. I-R-E-N, Jiren era su nombre. ¿Quién será? Este amigo es muy chistoso. ¿Saben quién es? ¡Es el gallo Bartolito! Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. No, Bartolito, eso es una vaca. Lo hicieron genial, amiguitos. Adivinaron todos los sonidos. Son unos campeones. Si les gusta jugar conmigo, dale a me gusta y suscríbete al canal para más sorpresas. Nos vemos en el próximo video. Los quiero. Adiós. Suscríbete al canal.